Hello guys, welcome back again. Today we are at Barak again. We will be going all the way to Makru River, but not today. We will be staying here for the night at Barak River, and we will be going to Azuram village tomorrow, and day after tomorrow we will be heading for Makru River. So please enjoy the video. We are a new pin here. We are crossing the river now, and they are undressing. Hey, but you won't see anything today. Tat the, nap suang ni the. Kei tro kai ngam. Kei pias. Hello here. Galai phau mei. Galai phau mak khou. Dungc biak lana nap kap ni bam ni. La gum gum la ho. Tei wai, khou daw ta pan the. Hei kia, nang sai bizu daw pan ni cho. He he. Kazi kathumh daw. Tabui khou zo daw ni hina. To be continue ni he boy. Ring di no. Se, ta kai kan he. De. Dang am de sa. How ga, how than ga. Se. Nice. Ni kui khat nai. Ai ta de ne ni ma tu kai ni mi se a. Te ta khou kalen ma he. Zibum. Come on, tap na. So man. So man, rami mo dan tap lo na. So man ni nge. Bong gai chi gu chi, kuni chi, kuni chi. Kuni chi. Kuni ho. Na, u dau tau da. Ko da ni chi. Le le bang kum bro tu ngan tu ha. Chi ta. Ta kan de. Ko chi. Hiu dai. Thiam de, pang ho. Ta thu, guang da the. Ai ha. Khou daw ta mei. Plastic kasi ho sing kai hai ke. Kuni plastic ha kuni lau de se. Plastic khat daw padik lou na thing kan he. Sai ha. Sing ka thing ngam ngau ti ning thai. Kasi ho pa tang ning thai. Ui, ui, ui. Oh, lo, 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 sas. Oh, zi through da kai ne ho. Battery camera hou si e, kha, battery lagan za. Ai ni he zi tu wa. Sai tuang amu. Khui khat, kanei, thum, padeih, panguh, charuk. Sai tuang daw bammei hei hia. Makhu ra daw pakai ran dap ni the. Guys, it's 7:30 in the morning, but there's still some fog. And yeah, we already woke up at 5. It's too cold, so we couldn't move out. And we already pack our things again, and we will move out from here. Hey, te hong ngau khou tang the. Len ha sina ta gai the. Bamduan happening now. Guys, it's Sunday today and we reached Zuram village, my village, and we made something very special today. And this is our weapon for tomorrow. We are going to fight for our country. This is my army. Look at them. We are heading to Makru now. Woo! Ring ba se as. Here, here. Doshi so. Alash, ram kui ram tu lo he. So. Here, here, here. Hezekiah kadui dui bam tun he te. No pun man na. Oh, khou pun bam, khou no pun pat tun he. Katuang khou pun pat tung de ta. Kheu lap khou ti khou tun de. Khou a, khou ganv sung the. Kaipui nai guay na kaipui ta kachu bam ke nai ho si snow nai. Daba ro na deng ho single bam ni kung si ai. Single kanai snow nai, single kanai barat na. Ganv sung kan dung an he. Bam ya. Khou tep khou ta. Mei hei khou tan mui hei le. Phak paluap tuang na. Tep khou a. Bak la de. Khou tep khou ma. We went for fishing today, and this is what we got. And we also get all these prawns. We went hunting for it at midnight and we returned by 11. And this is the progress of today, I should say. Good morning, everybody. It's quite cold here. We are going back to Makru River now to collect back our fish nets that we placed last night. And we will see if any fish is caught. Nang tu tuan tu chu. Tu, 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 tu. Phone battery khatam hai. Si koi koi khou si ho man ha ki si koi kapak ho man da. Ku lam khu ni. Oi, pusimang mei video nam khou. Pang a chiak raman pam khou pang ta the. Ta khat thailou bam the si, manlou bam hep la. Is. Tam khou le na. Kuni chi. Ni ri de. Zak chadou ngai tei hia. Balance phukmei kum nung ta nai theka. Phai la kan rap kha sim mei ha. Ni tau ni tau ma. Ni tau ni tau ma. Tu za zen na ne kep tu za ma. Zak chadou ngai tan the. Alau khou lapiu loumei thai the hia. Ni nu kuan tan mai na ze zak chadou tu bam tuang tha thai bam ni tuang he. Nu kuan tan bui se. Million thai pa da.